ঠিক আছে, পরে কথা বলুন। আপনি উঠেন না। আরে, আপনি উঠেন। আমরা গাড়ি ব্যবস্থা করে দিচ্ছি। গাড়ি আনার পরে এখন এই নমুনা করতেছে। এদিকে কই যাও? আর বাড়িটার কাগজ বাচ্চাটা বিঘ্নের কাছে, আপনার ছেলের কাছে। আমার জানা হয়েছে, পাড়া সবরে ফোন করছে আমারে। ফোন করার পরে আমি শুনছি আমার শাশুড়ি আর শ্বশুরের। বিষ খাইয়া মারা গেছে কইয়া আমরা ফোন করছে। তারপরে আমি তো আগরতলাতে থাকি। তারপরে শোনার পরে আমি আইছি, আমি অত খুব জানি, আর এটার পরে আমি কিছু জানি না। এমনি তারা কোনো সমস্যা আছে বা কিছু কইছেন আপনাদেরকে কোনো সমস্যা? আমরা তো কিছু আমি শুনি না কিছু। ওনারা কি বাড়িতে একাই থাকেন দুজন স্বামী তারা স্ত্রী? দুজন স্বামী স্ত্রী থাকে, তারা দুই মেয়ে এক ছেলে। আমি হইছে বড় দামাদ। মেয়েদের বড় মেয়ের মেয়ে আর জামাই। দুই মেয়ের বিয়ে হয়ে গেছে? দুই মেয়ে বিয়ে হয়েছে, ছেলেও বিয়ে হয়েছে। ছেলে তো থাকে শ্বশুর বাড়িত, তারা থাকে দুজনেই, শাশুড়ি আর শ্বশুরে থাকে আর কি ঘরে। দুজনে। ওনারা কি দুজন শারীরিকভাবে সুস্থ ছিলেন? সুস্থই আসলো। আপনার কি নাম? আমার নাম অজিত সিং। Tini nong para o tamo gothana wngwi thwilaijani nangkha, abo kisa swbai sukru sai khwnadi. Chini para khai borok swkal kolok kha. Kha. Hwnkhe chwngbo bongno jobordosti khe chwng khaya, borok se sao. Ang no khayo, ang no agun di hinwi sao. Hwnkhe tei kaisa bo sao bini bumung. Tei kwnwi pho borok. Khakla se bulaima sima kwrwi tongthoklaimani, tongthoklaimani hinwi. Hwnkhe abono chwng ma bichar ma khaikha, ma salaikha ta parani borok. Tak chwng bwtwi khe tong chanani. Tei se chana tong pho hinwi sao. Chwng yakar maya thwina bo kasuka ang yakar maya hinwi. Hwnkhe bahai khe chanani, chwng abo ma salaikha gram kaisa bwtwi khainani hinwi. Hwnkhe salaima pore 5 din date di rikha chwng. 5 din bising norok thani chwng nono bo buya tok tok ya. Norok thang di. Hinwi nogo thang sai rikha chwng. Hwnkhe samani pore hwnkhe oro para o tesa borok, ayangni borok phaiwi, maikhorni borok phaiwi bichar khaikha. Borok swkang swkang je kutulema simi khaikha. Nini khe phaiwi, nini khe phaiwi. Hwnkhe aro pore khai, kaisa thalai 5 tarik hwnkhe 5 tarik thalaikha. Bichar khaiya koi. 5 tarik, Puila gothana 5 abo tarik. Koi tarik ni simi gothana mani? Gothana ka bo tarik ta amlang sami. Tarik rok to mutu. Mutu narwk jak liya ta. 20 tarik rok, 20. Tarik ma 20. Amni yagulo tangwi borok buma hai khe thwinani nangkha. Hwnkhe amoni pore hwnkhe tei waisa bo bwsajwk nar thangkha. Bwsajwk nar thangma pore bwsajwk horo phai tuni phaikha. Tongkha, bwswk din bo tongkha. Tongkhna, 4 din, 5 din se tongkhna. Hwnkhe horo phai tuni phaikha bwsajwk. Tang phai tuni phaikha saimanya. Hwnkhe chwngbo tonikha nokha san satam, kunu saya. Hwnkhe miya khai chwng salaikha ta, par gram kaisa. Bono chisok khai, tei kaisa ma chisok nai chwng. Kubui kubui jani nini phai ma phai. Swnglaikha ta bono. Ma phaio hinwi sao. Aro bo thwinani no, oro bo thwinani ang tongmaya aro hinwi phaikha. Bihik ta. Bwrwi se bo wngkha hinwi. Ateni bini bwsai sai khna ta. Hwnkhe bwsai saka, "Nwng pani si swkal rohor rio hwnkha," hinwi sao. Hwnkhe ang hinkha ta phano, "Chwng to swkal hoya bele, nwng para ni borok se rwkhalai horo. Tomo kari ni lori song se rwkhlaio." Agi rogo omo hai khe waisa se rwkhlaijak da bo para ni? Rwkhlaijagwi no haio, tomo kari ni. Hwnkhe chwng bahan bo borok khibinani sini babu song twi saka ta. Bini dara song rok. Mwtai khai tongkhe bini dara song rok tabuk. Hibai khe ta. Abo khe bo bosoni gothana wngna abo puila rwkhlaijakmani. Balukha eko ta Rakesh song. Hira song se bo chwrai chwrai sugo Rakesh chwrai no ko bwsajwk kaisa sikla wngkha. Chwrai no ko ta. Chwngno bichar thanai. Aphuru ang swngo Churamoni bihikno belai belai da akar ma tong nai khe saimanani sao. Hwnkhe chwngbo bahan ba nijini bahan thin pi no kwlaio. Hwnkhe bahan ba borok rai khibi rina hinwi babu song twi salai khe ta. Eka aboni pore khe eko para mwtwi wng tongkha ta. Para o khe saboni, sabono borok abo hai kolopjak na? Bini baini busuk Radhika no kolobo. Hwnkhe oro bo bini baini, bini borat no. Bini baini borat kwlaio ta, mangnwi. Rithai bai Radhika kolopjaknai khe. Bini busuk mang kwlaio. Kaisa borat, kaisa busuk. Busukni bwsa ta. Busukni bwsa ta. A kolop phuru bini bok sak baithang borok mung sapaimani, abo hai kunu kaisa nongthani porman hai khe ba proof toro tong? Agunti hinwi sama rok proof tongo. Tei kaisa kai kosomni bihik hinwi sao ta, bwsak kwnwi. Bono khe bumung sariya. Bo para tong thana nangano hinwi sao. Bichar khailai phuru o bahai borok gosi naki tamo hai bo hai kok sa norok bai? Borok kwnwi kisele walai tongo. Aboni yagulo norok kebo bongni nukhungo thangwi pupre sopre hai khe ba sikiri sokro da khailaijak? Kunu khaiya chwng. Bini bwsala bo saimano no para no. Tep sara khai, tep sara khaiya. Chwng kunu khaiya. Nijini borok nokhor thangto o de jaga phano hwnwi. Ga bo khai miya tei ha salai khe chwng. Khai hwnwi khwnai salaima amo sabaiya kho do. Tabuk khai salaima pore ba bwsajwk chwngno khobor ribai khe chwng. Bwsajwk ni khobor rika, bwsalano khobor rika. Para tani tamo phaibai di, ni ma no para to chwng toni maliya. Bini bab khai tong mano. Bini ma no toni maliya. Norok Agartala phano, borok Agartala phano bara rithu, je jaga phano tang bwsa nok phano tonwi thu, soikai. Masa to tonwi maya wngya riphai, bwtwi khe riphai chwng saimaya. Phai paikha. Para saye, kun phan salangya, horo phaikha, horo tuni kwlangkha thangkha. Atwi, kun salangya. Tabuk thwimale tangwi thwikha na bo? Bo ma hai kor ang tamo wngwi thwikha tang sana. Chwng saibo maya. Bwsala bichar thana hwnwi salaina ko mani. Hwnwi salaina hwnwi haima ye bwsala nuk tong phaio. Bwsala kwthwi nuk phaikha ta. Rakesh nuk phaikha ta. Aphuru buino ni himbai khe ta bo. Abo chwng saimaya. Thwinai ni bumung tamo? Agonti. Agonti. Kaisa Bisirai. Bwsai ni bumung khe Bisirai. Bwsai ni bumung Bisirai. Chwng to bwsai ni rwkhalaiya. Bwsai ni toni toni. Boyos rok bwswk bai khena? Bong boyos rok bwswk ka bang samya. 60, 65. Para ni mung hwnkhe? Ramsadu para. Ramsadu para. Bo thana klai bo? Sidai Mohanpur. Sidai Mohanpur.